la izquierda, flanco a la izquierda. Prepare to die. Drop it. Violence.
ultra-violence. All systems ready.
destroyed.
¿Muerto? No sé si... ¿Es del mismo equipo, Rubén? Rubén, ¿es tu padre? Sí, todavía. Yo pasaba uno para abajo y digo, ¿está muerto? Sí, ya está. Hay que ir juntos para revivirse, pero hay que ir avanzando. Casa libre, casa libre. Apaga la grisa. Aquí. Esperemos que se me eche al final.